Ma miyani cricket khela naiwi moja nangkha hai se. Kwbangma borokno miya baji sokbaikha thuthum thathum khwnamani. Twmani o khela kwplai wngmani bagwi amswk Bharat o celebration khailaikha hinkhe ICC T20 World Cup omo tabuk 17 bosorni pore jidiwi tongo. Miyani khela belai khe moja nangkha, bahai khe hinkhe bwkha dwk dwk kwlwi rijak. 30 ball o 30 run khana nango South Africa rok. Haikhe Jasprit Bumrah bai Hardik Pandya aswk khe bowling hit khe khaiwi run kariliya South Africa rokni. Jasprit Bumrah miya paiti paiti o stump out khaimani hit khe khaikha hai se, omo out khaiya hwnkha kai painani kisa asa kom wngkhamu. Hardik Pandya bo miya last o wicket narwkmani bowling khaiwi mar wngkha hai se. Surya Kumar Yadav catch romani boundary o soka hoyawi. Over and over again these days. A low full toss, Miller's eyes would have lit up. He would have thought, "I've got enough on it." But it's not to be. Simply brilliant from Surya. Belai khe naithok khe catch romwi narwkha amo. Jusino amono catch romyawi soka hori rwkha khe India rok painani belai khe tuk khamu. Haiphano baksa buksu kubuni haktoro tongnai rok chini haste ganani, kubuni haste ganani aro tong, hao tongnai rok baksa buksu borok troll khe video khai tongo, omo cheating khe se India rok paiwi roknai. Haiphano Bharat football o kwplai wngmaya phano cricket o le jotono sio. Football bo waisa le waisa kwplai wngnai, FIFA waisa le waisa ma thwngnai India. Tai cricket o chini yang North East ni Tripura ni bo waisa le waisa ma thwngnai hinwi kha khaio. Amoni bisingo je cricket lover rok bongni bagwi belai khe kha khamjaknai kok Bharat ni team ni wngwi. Rohit Sharma bai Virat Kohli borokno interview nai tongma jorao borok sao, borok next T20 World Cup tai thwngliya, retire wngsinai. Haiphano tabuk ODI Cup, Test match, One Day amorok to thwngnai, but ICC T20 World Cup next tai thwngliya. Twma hinmale phainai kwtal next generation rokno bo chance rwna nango, amo joto sio. Tai boyos to bario, amo joto sio, boyos ni bo kaisa limit tongo. Tai retire rok wngwi paibaikha khe borok bo bongni family rok bai time spend khaio ta teibo. Twma hinmale khela rok thwngya khe amswk family rokno time rimiya la, practice o jaga thwngwi na nango, ayang thana nango hai irai ta. Anyway, ICC T20 World Cup team India jidimani bagwi belai khe congratulate je cricket lover rokno. Hakhe tini video amsukno, norok video no chajak khe like khlai di, tei channel no subscribe khai di, bell icon no click khai di, jephru ang kwtal video upload khai norok notification sogwina bagwi, tei comment khlai sadi team India jidimani bagwi nong bwkha bahai ma tongkha. Amsukno hambai.